Хьайн мохк ларбеш кхосса дон, халкъ ларбеш кхосса дон. Герз ца кхоссарх нах кхело герз кхоьссича бохуш дон, ловзаргахь кхуьйсуш вахь, зуда яьллачохь кхуьйсуш вахь, массо а метта дӀа а даьлла лелаш ма ду тхо, дац дон. Хьо дон, хӀун ю цара ахь лелаш хиг дон, оццул майра хилча, оццул стаг хилча дон, оццул хьо дон, чӀогӀа кӀант хилча дон, зударша охьахий хабарш дуьйцуш хилча дон, дӀа хӀун чӀагӀ кӀант шу яхана дац дон. Эхь дац дон, хьай-хьай дон, сий хӀунда дой ахь, нохчийн къоман сий хӀунда дой ахь, дац дон. Вот та самая стрельба, о которой говорит Рамзан Кадыров. В республике подобное уже давно запрещено, но ни мораль, ни законы героя этого видеоролика не волнуют. При этом в семье Ахмедхановых такое уже не впервые. Речь идёт о его сыне, который затеял драку на первенстве России по вольной борьбе в Старом Осколе. Хьан кӀант дон, борьба латавахана дон, охьа ма тоьхна юкъа уллехь дон, хьо дисциплина галъяьккхина, массо а ма даьккхина, хьо къамел ца дира Адам схьа а вахана хьо. Дирий? ЮкъӀар ма хӀитта дон. ХӀун дийр ду, Эдуард? Эхь ма ду, дац дон. ХӀинца гайта хьайн стагал гайта, хӀинца ма, ас боху хьоьга. Хьо стаг борша вац боху ас, хьо къаравала дон. Делан неӀалт хилла хьо ма ю боху ас. Хьо йоккха газа ю боху ас. ХӀокху махкахь дон. Оха бохург дон, Дала бохург, пайхамар бохург ду, нохчийн гӀиллакх бохург ду, законо бохург ду, дац хир. Хьо яйна массо а нарушение, массо а нарушение накъад, Дала бохучу дуьхьал ваьлла хьо, законно нарушение дина, ирх герз дечу дон, незаконно ношение, хранение огнестрельного оружия дон. Ахь массо а гӀиллакх хьоьха, оьзда боцу мотт буьйцу хьо, массо а галдаьккхина дон. Хьо хӀун стаг хилла, зуда уьрле, зуда охьахаьнна, вино юьйцу дон. Цхьа нехан стаг вац хьо дон. Доккха тайпа а долуш, хьайн нах яхь ца хета хьуна, дац дон. Снимать йойту ролик шош дон, это посал бен мун дийр ду, дац дон. Тогда, как и сегодня, Асланбек приносил свои извинения. И вот новый случай. Проклятие в адрес тех, кто запрещает пить. А если человек верующий, то он, наверное, должен понимать, кого он проклинает. Пех нах чёрт Асланбек бора. Нохчи ву, а чёрт ма бахийта бора. Нохчи ву, а чёрт ма бахийта бохуш дон. Хьо дон, массарна балех ваьлла дон. Кхин хьан новкъа волчарна хьан ма дийцун дац дон. Ӏад Ӏийр ву оха, кхаш кхетор ву дон. Хьан валойта, хьо къамел дойш, ахьа дика ду, къахь дика, индир ду, къахь дика, дӀавоьдуш. ХӀинца ван а ве дон. Ваша ваьтта ду дац дон. Нехан кийрахь сингаттам бу, яра Делан неӀалт хилла хӀумаш лело. Кхин сов, цулла а сов дон, ша лела а со дон. Делан неӀалт хилар дон, вай ца болуьйтучу, вай ма бала бохучаьрга аккха дон. А хӀун дуьйцу хьайна вообще, это къамел вай лоьяк? Ахмедханов приносит свои извинения, клянётся Всевышним, что такое не повторится. Говорит, что он вообще-то человек не пьющий, а в тот день они отмечали день рождения, при этом пренебрежительно отзываясь о карантинных мерах. Цхьа хӀума дийцар яхар дари. Молуш а вац, ма-дарра дерг дуьйцу. Оцу дийнахь день рождения дара сан. И хилла тӀаьхьара случай. 12 даьллачул тӀаьхьа эцу кӀетахь Ӏаш дара тхо. Карантин иза важа долу. Шашлык йина эццигахь Ӏаш шайна, и цхьаммо хӀуьттаренна веша, ца веша нах ма вале. Рамзан. Хьо снимать деш ву, карантинехь ма дай вайн бохуш, и снимать деш йоӀ аьзнаш ду и тӀехь. Карантинехь, деш дац чу карантинехь дон. Овш ма деттало дон. Шай-шай чохь Ӏе бохуш ду. Хьо дон, мала а мел хьераваьлла дон, ирх топ еш дон, снимать деш зуда ю дон. Хьо, со молуш ваций, со молуш вай дон, ваций. А цӀа ца мелчий, кхин цӀа мер долуш ца хилчий, и аьлла дешнаш дуьйр ду, дац кхидӀа. Хьо карантинехь ма дай вай бохуш дон. Массаьрга ма ю ролик дуьнен чохь дац дон. Дела дуьхьа, пайхамар дуьхьа, къинтӀера вала, Рамзан, ас дош де вон, Дела ван дуьхьа, Дела ван вон. Со сайн деш да вон, вон хир даиман лелла. Ва хьо кхуза дош къамел дина, кхуза дош къамел дина. Ас и долитти, со стаг боьрш вац, ас и дош де ваккхо, Дала мукъ лахь. Ас нохчийн къоман дуьхьа, Дала мукъ лахь, хӀума иштта ца лелийна, и делла соьга. Боккъала суна къинтӀера валийта, хьо дешан деношка. Дела, суна лууш а, шорта чохь дуьйцуш томехь дан доьзал бу сан. Делла-кх соьга, Дела ван, суна лууш ца де, со тӀе ца важийна, мел вара со, вино мел. Юха сайн накъостиг Адамиг телефон тоха, алан цигахь паччахьалла, вино хьожа а йохуш цига вацара яра, Ӏуьйранна тӀе вогӀур ву хьуна, иман Ӏеса шозза телефон хьан ца ийцара, элира Адам. И соьга телефон яьлла со, ведда тхайн ши чов чохь вара со. Юха, Далла а, хьуна а, иштта делла хьуна, ас дош делла хьуна. Со вина хьан дон, нохчий дон, ша вег арахьа вег, чохь вег дон. Кара вай аша дон, са хьан ца лоцу аша дон, наказать ца во аша бохуш. Ша вег нохчий, ша вег и бе дуьйцуш ма дац дон. Соь мел яздина, СМС бо, соцсеть дон. И чёрт са цунца дон, дифир чёрт хала дон. Ас боху, и хьо лоьху со дийшина ма дац дон. Милкхаш тӀе вуро дац кхин дон. И къамел дан яхь ца хилча дон, хӀунда яхь хилча дац дон. Ледарло ялар, я понимаю дон. Ну, хьалаайба дон, и тайпа дон, къамел деш дон. ХӀара тайпа ма нах сингаттамехь бала бахьа бу, хьо ирх топ еш дон. Вай карантинехь ма дай вай бохуш. Веселиться у Ахмедханова получается хорошо, но Кадыров напоминает ему, сколько пользы Асланбек приносил для чеченского народа. Хьоьга дон, гӀо дина осал де дон, сектор кхоьллина аьлча дон. Хьоьга дон, аьлча, образ цхьа а ма ен ца йина дон, районехь дон. Юха хьо тила тила. Хьалу. Ахь хӀун элира? Ахь шега хӀун элира? Дала мукъалахь, дийр дона. А? Хьо дика стаг хилча дона, хьо дона, наха дона. Ахь 100 доллар делча дона, ахь пал юьйцу, дас хир яра ас дона. Хьуна дан деза суна хаьа, ас дан деза дийр дона, дас дона. Хьо махкахь дона, ас дӀа ма аьлла, блатной бац, хьо юкъа, хьо ма, смотрящий бац, къуй бац. Да, шен цӀа вина, таппа, шен цӀа нохчий. По правилам живут. Как, да, как чеченец, мусульманин должен жить, дона. Да, никакие разборки, оча вай нохчой ду, вай бусалба ду, дас дона. Хьо дуьненна цулла йоккха статус, къонахчун бохучул йоккха статус цхьа а яц. Цулла доккха чин цхьа а дац нохчочун, дац кхин, цхьа а вор дац, цхьа а смотрящий дац, цхьа а ма дац, дона, цхьа а генерал дац, герой дац. Цхьалли хӀо дуьненна тӀехь нохчочун, къонахчун бохучул доккха цхьалли цхьа чин дац, цхьа а дона, звание яц, цхьа а дона, медаль, орден яц, дац кхин дац дона. Хьо дона ахь дийцарг дона, вообще осарам ду кхин дац. Хьо наоборот дона, тахана хало тӀеийча дона, хьан карахь аьтту таро долуш дона, хьалха гилина, кхо тӀехьа кхо жип хӀоттина, дона, гондахь бойчу, нах бойчу, со муртанаш гойтуш лелаш ма ву дац дона. Отдельно Рамзан Кадыров останавливается на том, откуда у Ахмедханова столько оружия. Хьоьга хьадаьккхина герз дона къаьхьа де ма ду дац, оццул герз ма тхохь ма дац, тӀом беш ма дона. Ма дара дийцалахь, и герз хьа эцийта дара дийца хьайга, хӀунда эцна дара дийца. Тхуна массо а хаьа дона. Тхуна ша дерриг хаьа дона, хьан единственный шанс спасения дона. Хьо некъал нуьйш ца хьоькхуш дона. Хьо хьан доьзал шу чайги ца лелийта дона. А герз хьо, хӀунда эцна дара, муха эцна дара, хьо хьанна болх беш вара дона. Ма дара дӀадийцалахь, ца дуьйцу ас Делан шина, Делан ван, ас дӀабоху хьо. Ас хьо моц, лаьцна моц хьоьху дара, но, моц мер, моц мер, дӀаюьйцу. По отдельному поручению Рамзана Кадырова Адам Делимханов занимается теми, кто за пределами республики порочит честь и достоинство чеченского народа своим вызывающим поведением, обманывает таксистов, употребляет наркотики и так далее. Ши де, кхо де хан яра, вайн цхьа ролик чукхуьйсуш, цхьа Асланбек бохуш цхьа накъост.